Si jadi persoalen kal, Pak. La sieteh uga kin sura-sura orang tua te maka malem te. Ue, ue, ue. Begi. Lit nge deba lanjai je ma malem. Lit kang deba nini-nini, asal gun-gun kerkempui guru ye. Ue. Malem atena la biasa. Jadi tentu uga nge maksudku carana kita ncibalken keleng ateta, adi karakter ntah pe sura-sura orang tua ndai belum sieteh uga orang si malem ate. Lang lit kang deba ndu. Ya, adi taruh rusur belanjana la pe reh sada pe anak enggo malem kel atena. Lit kang bage. Lit kang bage ya. Bicara kai kal dibelenna, asal gun-gun je kerkempuna e. Wih, megeh kal kap selalu. Lit deba, ya. La kin pe diate anakna e. Gelah ulang berarti, gelah ulang dodoi anakna e. Ntah la merlanan pe, uga malem atena. Lain-lain dia karakter. Jadi andu mesera nge kok erban nuriken pengalaman ndai pe. Memang, ya, masa itu langsung tentang me si cuba. Langsung. Adina si ia rubaki kita terus ndele kan. Adi. Ai badina orang tua je.